Dikasih info nih, tahukah kamu tentang merpati, simbol damai dan persahabatan? Merpati adalah burung yang sering dianggap sebagai simbol damai dan persahabatan dalam berbagai budaya di seluruh dunia. Mereka adalah burung yang lembut dan cerdas, dan sering dihargai karena suara khas mereka yang lembut. Merpati telah dijinakkan oleh manusia selama ribuan tahun dan sering dijadikan hewan peliharaan atau digunakan dalam acara-acara khusus seperti upacara pernikahan. Jangan lupa like dan share, agar lebih banyak orang yang tahu tentang informasi ini ya. Subscribe channel ini untuk dapat informasi menarik lainnya.